khua biaruahnak zawn ah biachim hna nan van ka fial le tawlreltu media hruaitu hna cungah kai lawm i cucun atu zan i a van i telmi dihlak cung zongah kai lawm i a van kan ngai ṭhan te tu dingmi vialte le khuami vialte cung zongah kai lawm cia ti kha lunglawmhnak bia ka van chim hmasa. Khi phaisa kan thawh dingmi kha zeitin zeitin ti kha vai ka thiam hmasa lo le ka thinlung ummi tu kha vai ke ka chim ka chim ko la aw. A sau sual hnga maw sau lo tein ka van i zuam phot la. 1980 riat khat riat hnih hi ah hin zei kum dek si ka cing ti lo sianginn kan kai kar si le TABC civui kha kan khua a rak um caw le cu ahcun Zophei i an mifim timi Pu Za Khar ti kha Hmawngtlang ummi si le Zophei nih khin an upat ngaingaimi TABC um lio zongah a zungzal te i EC member a si i biaceihnak ah ai tel i bia a ngei i bia van chim ṭhan paoh ahcun pastor te he cun upa vialte zong nih a bia kha kan ngaih tawnmi pa a um. Pu Za Khar kan ti le cu pa cu kan inn ah a rak kan tlung rua cu civui ah cun le ka va tlun ṭhan tik i ka pa nih a ka chimhmi cu bia cu an hei ruah le cu ahcun Pu Za Khar Zophei mifim pa nih cun nan khua hi a ṭhangcho lo ding nan si lo, Pathian thluachuahnak hmu lo ding nan si lo. Zeicahtiah cun nan van pei a kau tuk hi a ti ti le ka pa kha a rak i lunghmuih ngai cu. Kan khua tlang bo i si tik i khua a fianmi khi mu. Khi nan khua hmuhmi pei a kau tuk cu nan chuahka in pei khuahmuh kau tuk cu cucaah cun khua hmuh kaumi cu nan ṭhancho hrimhrim ding a si. Pathian thluachuah a si tiah a kan ti cu tiah a rak ti le a zeiti tein dek si cucu ka phil ve lo cu le a lung zong khi ka vai lunghmuih ngai ko thangṭhat sawhnak zong a va si buah le zei si hmanh ah kan khua hi cathiam an tam mifim an tam tiah an rak kan timi cu kan si ve hrimhrim cu. Cozah rianṭuan an tam, cawngsaya an tam, ralkap tlami zong an tam, lahkhah eimi an tam tiah an rak kan timi si cu mu. Le cucu dahawh ṭhanchonak he ai pehtlai ve cu. Cucun kan ram zong khi lothlawhnak ram ahcun tlangpi ram tluk in a ṭhami a tlawm ngaingai cu tlang lothlawhnak ah ram zong a ṭha tiah an ti cu. Cucun rianṭuan zong an fel tuk an ti cu. An cak lothlawh an cak tiah an rak kan ti cu. Tlangpi hi mithathu an kan ti bal lo. Culawng siloin hruainak zongah khua hruaitu upa hi hruaitu ṭha an ngei an kan ti cu. Pastor te zong kha khi cu hlan i kan neih tawnmi vialte hna pastor zong pastor ṭha an si an rak kan ti lengmang cu. Kha hruainak tangah hruaitu ṭha zong an nei i an lung zong an i rual an kan ti. Inn le lo zong a ṭha an rak kan ti. Cucaah khuachung tlonlen zong hi a nuam. Khual hrimhrim nih an hung phak tikah hin an thla tla. Mi khi khual nehsawh phun um loin nungak tlangval hawikomhnak zongah a nuammi khua si ti. tiah an rak kan ti cu aw. Ṭio changkham chinchin cu khoika khua hmanh nih an neih khawh lomi a si le a kan nuamhtertu cucun lungrualnak thuk tuk le fak tuk a langhtertu nuhmei hmanh kha an i thawh khawh lo zongah thawhpiaknak cucun pakhat te nih thawh zongah rawl chum nang cu chum ko na thazaang na ṭuan ve la ti bak lo te i an ti khawh ning cio te i an rak i telnak zawn a simi changkham te hna cu tlangpi min lungrualnak ah hin vei philh awk ṭha lomi thil khi a si caw. Le cu vialte thil van chim thlu awk cawk zong ṭha lo. Kha bantuk thil tampi ruangah khin kan khuami si hi kan ning a rak zak bal lo cu. Khual khua kan va phak zongah khoika kan kal zongah cu khua ka si ti van i ti ah hin vei zah le upat zong hi rak ton a si caw. Cucaah hi khuami si hna hi a sunglawi tukmi thil khi a rak si cu. Cu cu tuanbia cu a neimi kan si le kan fale hna zong nih hin i philh lo bak khi a ṭha tuk dingmi khi a si. Mah belte cucu tuanbia a simi kha atu ah teh si ti maw tiah cun si ti lo ti bang ah ka ruah ko. Tam tuk kan thlau cang. Nai ah khan Lungler i a ummi pa he phone in kan i chawn. Le cucu a van ka timi cu an i khualtlawn pah ah nan khua ka va phan le nan ṭumchuk ning cu a ka ti. A ṭumchuk cem bak nan si la a ka ti cu aw. Ka thinlung a fah khawh ning hi le cucu a kan nehsawh bia si lo le a kan hmuhmi ka si cu aw. Mit i a hmuhmi hmanh in ṭumchuk a van ti ahcun mit i hmuh lo ning i kan ṭumchuk ning ai hngalmi cu kanmah hi kan si ṭhan lila cu mu. Le cu dirhmun cu kan phan ti kha khuahlummi an ṭumchuk tinak a si le khuahlummi ṭumchuk cu ramleng a ummi a dirkamhtu hna kha kan derthawm ve ti a langhnak bak si cu. Le kanmah lawng an ṭumchuk si lo. Bawmtu dirkamhtu ding simi hna nih zeitluk in dah kan bawmh khawh hna lo le kan derthawm ti kha atu lio ah ram har si kan ti. Buainak um lio si kan ti. Tlik le zam si, thinphang le thlalau in um si kan ti le sihmanhsehlaw hi lak ah hin mi zeimaw cu an i sersiam taktak cu an ṭhang taktak cu tahchunhnak tete in ka van chim ko lai. Zophei hna cu an i ser bak cu cu hmanh ah a hlei in Leitak te hna kanmah peng ah Thau te hna Hriangkhan te hna kan naih bik ah Farrawn le Vanzang te hna a Lungler te hna lila an duh an nung bak ko cu an ṭhang bak ko cu. Le hi buai lio hi an nih cu an i buai lio ah hin an i letthal bak ko hna cu thachia in zornak ah si lo hi buai lio caan hrim hi an i lehthalnak caan bak kha si ko. An lung ai rual an khua cio caah an umnak hmun cio in an teima cu khua caah an siang le cucun khua ummi zong nih hi ramleng ummi he an i pehtlaihnak ah ṭha te biaruahnak ngei kho in hika i khanmi vialte a taktak rianṭuannak ah khan fel tuk in an rak ṭuan ve cu. Le cuti ai pehtlaih tikah cun khua ṭhanchonak cu a um bak ko cu aw. Le mithmuh khawhmi inn le lo menmen si loin i hruainak kong i lung i rualnak kong zong ah dawhawh annih cu an i sersiam tuk hna cu hngar an um tuk ti bak ah ka ruah ko. Le kha vialte hna kha teimaknak an neih ciomi an umnak hmun in zawn an i ruah ciomi cungah khan a um le vei tlaknak an hmang hlei lo. Cucaah cun caan a har si le cu e kha e ti bantuk ruangah khan zeihmanh i sonhtarh ding kan nei hlei ve lo. Lungrual ṭhan tu a herh ko ti hi kan i hngalh dih kha a biapi tuk tiin ka hmuh. Cucu lungrual a hau ti cu kan ti tawn zungzal cio ko. Baibal ca chungah biakam biathlam biathlam i Khrihfabu pasarih sin cakuatmi ah khin Efesa khuami hna sinah Bawi Jesuh nih thlarau bia a chimmi cu zei si tiah cun nai zuam len ko sihmanhsehlaw ka lung na tlin lonak um a ti cu. Hmasa na ka dawt bantukin na ka daw ti lo. Hmasa na dawtnak na first love ah khan kir ṭhan a ti cu. Hmasa na tuah bantukin tuah ṭhan a ti cu. Cu lo ahcun na na meivannak kha kan ṭhial kan la ti. Na minthannak kan ṭhial kan la, ka thluachuahnak kan ṭhial kan la ti bak si ko cu. Le cucaah cun hi Cathiang hna hi kan thlarau ca lawng a si lo le kan nun lio ca, kan taksa ca zong bak ah a si le lungrualnak a um lomi le i biataknak a um lomi cu Bawipa nih hla maw kan mei inn hi a kan ṭhial taktak ko ne rua ti hi ruah lo awk bak ṭha lo. Bawi Jesuh lila nih biatak ka si a ti cu. Cu biatak kha nan hngalh ahcun luatnak nan hmu la, biatak nih an luatter hna la a ti le biatak cu Bawi Jesuh a si cu mu. Cu cun dinnak a si cu mu, dawtnak a si cu. Le biatak kan kawl kan ti cuahmah lio i a Bawi Jesuh kha pakhatnak si kan ti lio ah Bawi Jesuh nih a nunpimi dinnak le dawtnak kha kan nun nih ai seh chih ve ṭung lo ahcun cucu sullam nei lo bak si ko. Le cucaah cun kha vialte khan kan kir ṭhan khi a hau hrimhrim mi a si. Le cucaah atu hna hi a lamkip in i ser ṭhan u sih ti ruahnak ruangah rianṭuan dingmi tampi nan van chuahpi le a ṭha tuk. Sinain mi zeimaw caah cun khing a rit tuk. Zeitindah kan ti cawk la ti kha hran dingin a um. Sihmanhsehlaw kan lung ai rual ahcun hi thil vialte hi a tuah kho lo ding kan si maw tiah si hrimhrim hlah kan tuah khawh tuk la. Zeicahtiah America tam tuk kan um, Australia, Europe ah, cucun Korea kan um tung cu te, Canada ah kan um cu te, hmun kip ah pei kan um ve cang cu. Le hi vialte a kan phaktertu Pathian a si. Hika a kan phaktertu Pathian dawtnak kan ruah ṭhan taktak ahcun khuami ca zong ah hin kan ruah kha a hau hrimhrim le cu lio ah khuami hrimhrim zong nih hin ṭuanvo neitu lio hna nih nan i hmaithlak dingmi taktak a um ko. Mah zawn ruahnak deuh lawng, mah pumpak ca deuh lawng asiloah khuami ca ṭhatnak kha an thinhang sual la ti bantuk i ti ngam lo, chim ngam lo i kan um peng ahcun biatak ṭanh zong a si lo, dinnak ṭanh zong a si lo. Cucaah cun khuami hrimhrim nih hin khuami dihlak ca i i peknak hi a herh tuk. Nan caan zong rak pe u. Cucun chaw zong hi rak tho, rak tho ko u. Hruainak zong hi nan lung ai rual ṭhan bak hau. Atu ka chimmi an ṭhangcho ka timi hna i an hruaitu vialte hi pumpak in cathiam hlei tuk le a fim hlei tuk an si la tiah ka zum lo. Sihmanhsehlaw an i zuamnak ruangah hruaitu ṭha an cang. Khuami nih nawl an nganh, an ngaih ve hna caah hruaitu ṭha an cang. Cu hruaitu ṭha sinak hi khuami nih nawlngaihnak le ṭuanvo neitu pastor te le Khrihfa upa le TDC upa kan timi vialte nih a taktak i ṭuan dingmi zawn i hmaithlak bak a hau le cu vialte cu biatak te i nan van ruah ṭhan ahcun kan khua kha thil kau tuk a hmumi an si. Ti ṭhannak le hmasa bantuk ah kan kir khawh ṭhannak ding a um ko. Cucaah cun atu ah thawh ding a tampi kan timi ah hin kan thawh i rual seh. Kan ti khawh lo ding pakhat hmanh um lo cu. Le atu i thawng nan van kan thanhmi ah khan pa chungkhar nih zanga nan ti ko lo maw kha, nu chungkhar nih zahnih nan ti ko lo maw kha, kan thawh colh bak la. Cucun ka fanu le pathum an um, an thawh cio bak la. Khakha inn dang hmanh in um lo bu ah an thawh cio la. Cuti kan ti cio ah khan cun ziah kan ti khawh la lo. Pathian nih thlua kan chuah cuahmah mi pei kan si cu. Thlua kan chuah cuahmah mi hi khua ca i kan hman ve ṭung lo ahcun khua a nuamh tikah khuami si zong a nuam chin. Khuami sinak kan lung ai rual tikah khua zong a ṭhang chin. Cu thil ummi te cu philh hna hlah usih. Khua chung i ummi hrimhrim zong nih nan thinlung rak ruat u. Upa nih mitṭhep loin khua kha rak cuan u, rak ruat u. Cu hnuah pastor te hrim kha kan bochan tuk hna. Kan tuanbia hin tlangpi a rak ummi pastor vialte hi tlangpi a humhak tu bak dawh an si cu. Le cucaah cun cu humhaknak rian kongah bawitlang he ṭuanṭinak kongah thinlung dihlak kha rak pe ṭhan ko u law cuticun a hlan i kan pale hna nih an rak ṭhanpimi le dawtnak an rak neihmi chungah khan a thar in kir ṭhan hna usih. Ramdang i kan um i cang ruangah hin ka thei lo ti bantuk in ti lo tein biatak tein ṭang ko hna usih. Ti khawh lo ding um la lo ti kha chim ka van duhmi si. Ka biachim a sau rua ka ti. Emily ni pah lengmang le kai phuhrung le ma ko ne ning ka chim ahcun sau tuk la le.